Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сьӧлта ёросысь одӥгаз ульчаын нылпи площадка кылдӥз. Сое лэсьтыны мылкыд кариз Ижкарын улӥсь Юлия Лекомцева. Туннэ искусствоосъя нылпи элькун школаын укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс быръем удысъя берпуметӥ экзамензэс сётӥзы. Нылпиосты утён нуналлы сӥзьыса Можга карысь но Вотка карысь нылпи юртъёс куспын спортъя ӵошатсконъёс ортчизы. Нош Ижкарысь Анна Миролюбова маунтинбайкъя огъя Россиысь ӵошатсконъёсы дасяське. Туэ соос Ахрызын ортчозы. Табере радызъя. Гуртоослы берыктонтэм вылысь. Сьӧлта ёросысь одӥгаз ульчаын нылпи площадка кылдӥз. Сое лэсьтыны аслэсьтыз коньдонзэ сётӥз азьвыл черкогуртын, нош али Ижкарын улӥсь Юлия Лекомцева. Юрттыны басьтӥськизы ульчаын улӥсьёс, лэчыранъёсты тупатӥзы. Черкогурт администраци но палэнэ ӧз кыльы, ваньмыз нылпиос понна. Сьӧлтаысь Ленин ульчаын та мында пиналъёс ноку ӵош ӧз люкаськылы на. Черкогуртлэн пумаз интыяськемын со. Табере татын шудон площадка лэсьтӥзы. Нылпиос, нылпи куараос юр-яр вазё. Татын улӥсьёслэн верамзыя, соос ӵукна ик вуо ни, бер ӝытозь шудо дэмен. Туж шумпотӥсько, прямо вообще. Сюлмы около марло шуколга. Аслам ӧвӧл на ай, этот, внукъёсы но. Та пиналъёс мынам аслам кадь исто. Шумпотӥсько туж. Ӵукна султӥсько, укное учкисько. Изны выдӥсько, опять укное учкисько. Сюлэм оло мар луэ. Кызьы шуо татын улӥсьёс, гаджетъёс кылдэмен пиналъёсты ульчаосысь адӟыны но уг луы. Мар со эшъяськон, ӵош шудон чылкак вунэтэмын кадь. Нылпиосты огазеяны басьтӥськиз азьвыл Сьӧлтаын, нош али Ижкарын улӥсь Юлия Лекомцева. Со аслаз уксёезлы лэчыранъёс, шудон корка басьтӥз. Нош татын улӥсьёс асьсэ кужыменызы пуктылӥзы соосты. Я не ожидала, что мои односельчане выйдут, помогут сделать скамейки красиво, помогут всё это залить, помогут, соответственно, то есть у них-то тоже появился энтузиазм. Сьӧлта администрацилэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Соловьёв верамъя, матысь дыре площадкаез быдэсак котыртозы, татчы луо ваёзы, нош сяська мерттыны сьӧд сюй. Со сяна, администрация нылпиослэсь куронзэс но быдэстыны оскытӥз, гурезь пуктоз. Ас мылкыд каремъя лэсьтэм площадка Сьӧлтаын та нырысетӥез. Нош Ленин урамын кадь трос нылпиос мукетъёсаз но вань на. Таӵе кузьым соос понна уката ик гужем туж кулэ вылэм. Борис Петров, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Дэри черкогуртын выль школа пуктонэз матысь кык аръёсы кутскыны малпало. Со сярысь элькунлэн тӧроез Александр Бречалов «Утро с главой Удмуртии» радиопрограммалэн меӵак эфираз вераз. Туннэ татысь дышетсконние чакламлэсь кык поллы тросгес пиналъёс ветло. Удмуртиысь тӧрлык выль школалы ӵектос лэсьтыны коньдон висъяз. Бадӟымез ужпум — сое 2020-тӥ арын пуктыны кутскыны, пичиез ужпум — 2021-тӥ арлы программае шедьыны, шуиз элькун тӧро. Нылпиосты утён нуналлы сӥзьыса Можга карысь нылпи юртын спортъя ӵошатсконъёс ортчизы. Отчы эшлыко пумиськонэ вуиз Вотка карысь нылпи юрт. Нырысетӥ инвожо праздник нылпиослэн эрикрадъёссы сярысь, пӧртэм учыръёсын соосты утён вылысь бадӟымъёслы тодазы вайытон понна юнматэмын. Та нуналэ нимысьтыз саклык висъяны тыршо анай-атайёстэк будӥсь пиналъёслы но. Шуныт мылкыд, кулэлыкез шӧдон соос понна мултэс ӧвӧл. Можгаысь нылпи юртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Все мы разные. Смешливые, весёлые, озорные, ловкие, сильные. Соос милям тужгес но устоесь, визьмоесь, чебересь. Можга карысь нылпи юртысь ӧнерчиос котькуд пиналзэс ушъяло. Татын соос 42. Нош туннэ нылпи юртсы ог нуналлы паськытаз. Куное вуиз Вотка карысь нылпи юрт. Пиналъёслэсь спортъя быгатонлыкъёссэс эскерыны, ӵошатскыны. Таӵе ужрадын соос возьмато асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс. Асьсэлы шедьто эшъёс, тодматско мукет нылпиосын. Анжелика, Можга нылпи юртысь нылаш, спортэз яратэ. Туннэ но та шудонъёсы мылысь-кыдысь пыриське. Мы к ним ездили в позапрошлом году. У них то же самое было. Вот, они по городу нам проводили экскурсии, а мы по нашему детскому дому проведём экскурсию. Они посмотрят, как мы живём, какие у нас условия. Им у нас понравится. Нылпи юртысь пиналъёслэн котькудзылэн аслаз секыт бӧрдӟытӥсь, сюлэм висьытӥсь историез. Но нылпи юртын ужасьёс тыршо, котькуд пиналлэн мед луоз семьяез. Куд-огезлэн анай-атайёссы пытсэт сьӧрын пуко, отысь потыса куд-огъёсыз нылпиоссы сярысь тодазы вайо. Тани кемалась ӧвӧл, басьтӥз, потӥз со, басьтӥз, пиналзэ дораз нуиз. Туж трос учыръёс, ну, ми котькуд сыӵе учырлы туж шумпотӥськом. кин ке но соослэн чыжы-выжыоссы басьто ке пиналъёссэс, тоже соизлы туж бадӟым, конечно, со милемлы шуд. Ми татын соосыз ведь кема ум возиське, сыӵе ми настроениен кема медаз улэ кадь, мед басьтозы семьяе. Валамон, нылпи юртын вань луонлыкъёс кылдытыны тыршо, татын соослы шуныт но мед луоз шуыса. Татын анай-атайёслы школа ужа. Отын нылпиосты доразы кутыны мылкыд карисьёсын вераськон уж мынэ. Туэ татчы пыриськизы 118 семьяос. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Трос пинал будэтӥсь семьяослы гужем поездъёсы билетлэн дуныз 20 процентлы кулэс луоз. Ичи дунын билетъёсты басьтыны луоз 1-тӥ инвожоысен 31-тӥ пӧсьтолэзёзь, но Россия чугун сюрес огазеяськонэн радъям акци купе вагонъёслы гинэ чакламын. Ватсалом на, 5 аресозь нылпиослы билет дунэз тыроно ӧвӧл, нош 5-ысен 10 аресозь пиналъёслы нылпи тариф юнматэмын. Соя билет дунъёс 35 процентлы ӧжытгес. Искусствоосъя нылпи элькун школаын туннэ укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс быръем удысъя берпуметӥ экзамензэс сётӥзы. Крезьгуръя ёзэтын дышетскисьёс крезьгур инструментъёсын шудыны быгатэмзэс возьматӥзы, суредаськисьёс йылпумъян композицизэс. Светлана Добрякова пыр-почгес. Искусствоосъя нылпи элькун школаын экзамен мынэ. Татын 7 ар ӵоже люкам быгатонлыкъёссэс возьмато крезьгуръя ёзэтысь куинь выпускникъёс. Софья Кузьмина соос пӧлын. Пианиноен шудыны нылаш татын дышетскиз. Табере шуг произведениосты но быдэстыны быгатэ. Мон шудӥсько сонатинаос, этюдъёс но пьесаос. Мыным туж кельше шудыны пианиноен но луыны дышетӥсь. Экзамен сётыны черодзэс возьмало суредаськонъя ёзэтэз йылпумъясьёс. Ульяна Архипова но Даниил Степанов валтӥсь ужзы бордын ӝыны ар ужазы. Тема быръизы, соя эскизъёс лэсьтӥзы, ваньзэ йылпумъян композицие огазеязы. Даниил историен, Пётр Первыен герӟаськем уж дасяз ке, Ульяна Ведын удмурт калык выжыкыллы иллюстраци лэсьтӥз. Со выжыкыл мыным кельшиз, со сыӵе необычной, шуом. Вот. И мыным кельше, отын таӵе вань кышкыт но момент, но шудо моментъёс отын вань. Вот. И мон туртӥ возьматыны Ведынэз но куинь нылъёс. И кызьы соос отын уло. Азьпалан выпускникъёс суредаськон ӧръя ик мыныны малпало. Искусствоосъя школае юнме шедемъёсыз ӧвӧл уго. Котькудӥз татчы тодыса, валаса, малпаса пыре. Вераны кулэ, школа быдэс элькунысь пиналъёсты вите, ӵапак али куриськонъёсты кутон ялэмын. Туэ школа 31-тӥ арзэ ини гурт пиналъёслы ӧсъёссэ усьтоз. Мы готовим в индивидуальном порядке, в индивидуальном подходе национальную интеллигенцию. Тех, которые в дальнейшем будут продвигать, развивать искусство Удмуртской Республики, не только культуру, то, что идёт в клубных учреждениях, но прежде всего театры, филармония, концертные коллективы, профессиональное изобразительное искусство. Туэ крезьгуръя ёзэтэ куинетӥ, ньылетӥ но витетӥ классъёссы куто. Суредасьёслы набор ӧвӧл. Нош миым лыктэмъёслэн туннэысен пленэрзы кутскиз. Инкуазьын суредаськон чылкак мукет сямен мынэ, шуэ дышетӥсь Наталья Морозова. Мукет югдытэм инты, мукет буёлъёс, мукет суредъёс пӧрмо. Нош мӧзмон сярысь ке? Туж секыт уг мӧзмиськы. Дыши. Мӧзмыны дыр но ӧвӧл. Ог ёзъёсын ӵош интернатын улыны, ӵош дышетскыны, со вакытэ ик ӧнер басьтыны вань пиналъёслы туж тунсыко йӧтэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 3 часын ӵукна кутске ужан нуналзы Юкаменскысь нянь пыжисьёслэн. Татын улӥсьёссэс соос эркияло. Али тямыс пумо нянь, 14 пӧртэм печенья, 12 сорт пряник пыжо. Юкаменск черкогуртын вазь ӵукна ик ческыт нянь зын вӧлске. Хлебозаводын ужасьёслэн сменазы 3 часын ӵукна кутске. Лариса Караваева предприятиын 30 ар ӵоже ужа. Кышномурт сереке, вазь ӵукнаысен ужаны дышемын ни, отпуск дыръя но узя рос-прос изьыны уг луы. Туннэлы милем уж сётӥзы 60 килограмм баранка, 20 килограмм сушка, 40 килограмм кишинёвский нянь и 200 килограмм сьӧд нянь ӟикня. Ог 30 ар талэсь азьло хлебозаводын сьӧд, тӧдьы нянь но булка гинэ пыжо вал. Нош табере няньзы гинэ тямыс пумо: 12 пӧртэм пряник, 14 сорто печенья. Предприятиын чаклало калыклэсь кулэяськонзэ. Соин арлы быдэ выль пыжиськем, выль сорт нянь пырто. Но соин ӵош пусъё: каръёсын кадь маялтэк яке пӧртэм тысьёсын нянез Юкаменскын улӥсьёс ӧз яратэ, нянь ке нянь мед луоз, пе. Туннэ ёрос центрысь завод табышен ужась предприятие луэ. Солы луыса ик вырдӥськонъёс но син азьын. В 70-х годах был построен. Раньше мы работали на ФТЛ-ках, а сейчас вот у нас уже в 2009 году приобретена печь электрическая. В 2014 году мы газифицировали всё предприятие, поэтому закупили две печи газовые. Азьланяз ыльнянез ныркись оборудование басьтыны малпало. Но та ужан тӥрлыкен но кин лэсьтоно уж трос кылёз на, вера кивалтӥсь. Оло, со умой но, ожкагазъёсъя предприятие завод гожтэмын ке но, татын ужан интызэс пекарняен лыдъяло. Уго вань пыжиськемзы ужзэс яратӥсь кышномурт киос пыр ортчо. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Театр, крезьгур, дизайн, арт-менеджмент, литература, журналистика, суредаськон. Та удысъёсын тыршись егитъёслы выль премия, нимаське со «Новарт 2019». Сое радъя ивортодэтъя но ресурсъёсъя егитъёслы сӥзем арт-резиденция центр. Али 16-тӥ инвожоысен куриськонъёсъя гожтэтъёсты люкало. Шараяны, кыӵе али вань егит ӧнерчиос, мар соос каро, малы ке шуоно, сыӵе премиос соос саклык кыско, и тодӥськом ини, адӟиськом выль ымныръёсты, кинъёс ужало, кинъёс тыршо, кыӵе суредаськисьёсмы вань, кыӵе крезьгурчиосмы вань. Вот со ас понназы, ас пуртыязы гинэ медам пӧзе шуыса, соосты кыре-буре поттон понна одно ик тани таӵе премиос кулэ радъяны. «Новарт» премия нырысьсэ радъяське. Отчы пыриськыны быгато нимаз яке быдэс командаен егитъёс. Куронъёсыз: номинациосы дасям ужъёс быдэстэмын луыны кулэ ортчем пӧсьтолэзьысен туэ инвожоозь. Пыр-почгес тодыны луоз со сярысь ВКонтакте мерлыко огинын. Вормисьёслы 10 сюрс манетозь уксё чакламын. Ижкарысь нылаш Анна Миролюбова маутинбайкъя огъяросси ӵошатсконъёсы дасяське. Туэ соос Ахрызын ортчозы. Анна Миролюбова кӧня ке арзэ ини кунлэн сборнояз пыре. Туэ сезонэз егит спортсменкалэн пайдаё кутскиз. Тулыс Грециын но Швейцариын ортчем калык кусыпо ӵошатсконъёсын зарни но бронза медальёс басьтӥз. Умой ворттылӥз Германиын но Чехиын. Али мон бертӥ Чехиысь, отын вал Кубок мира. Кыкетӥез ини вал, нырысетӥез вал Альпштадт Германиын. Али мон дасяськисько чемпионат Россиялы, со луоз Архызын. Ӵошатскон умой мед луоз, но мон малпасько чемпионат Европае мыныны. Анна Миролюбова Россия ӵошатсконъёсын вылӥ инты басьтӥз ке, Европалэн чемпионатаз шедёз. Но нылашлэн эшшо бадӟым малпанэз — кужымзэ эскерыны Олимпи шудонъёсын. Гужемлэн нырысетӥ нуналъёсаз шаермес шуныт куазь возьма, но туннэ сярысь ӧжыт салкымскоз. Уйёсы термометръёс 10 градус нольлэсь вылӥын возьматозы, нуназе 20 градуслэсь шуныт возиськоз. Кӧснуналэ зоръёс вуозы, нош арнянуналэ зор-кот усьыны кулэ ӧвӧл ини. Вордӥськон шунытэн шумпоттоз, но ӧжыт зорыны быгатоз. Чакланъёсъя, вуоно аржанарня таиз сярысь салкымгес луоз. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.